Zonal Karbi Youth Festival nangkilia porhut Jakup Timung lapen Ronjit Bey KCS amen pen politics kepathu ponalam keklang. Bangso lama putak batumia por Dongkamukam Town Area Committee APHLC atum pen Greater Dongkamukam Press Club asai hemalong Pherangkia mai kangnipon. Dongkamukam Town Area Committee APHLC atum pen Pherangkia mai long lam theke paklang ponki kidam tang chitini phaing koira trogarni Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang amithang Facebook along Bordongka North Dongka Ghilani lapen sojong la rong phorong along pen APHLC klembang phu klembang phiatum bang thomkep sose BJP along kachepo ogdun puke ahok kalipusi ningjepon Kecheng si alam ke non ZKYF nangkilia por hut Bordongka North Dongka lapen Ghilani sojong pen tame ZKYF along kachepati dunjia phan unit ke sengjia phan Jakup Timung lapen Ronjit Bey patirpi ponsi rong phorong asar phan kido palesi chingwai lin ponlo La solong KCS along ason kinangji a hormu hortar anke Karbi Anglong Autonomous Council CM achor kachetiron PC pador dun thai popusi kachingwai kachingsai long than ponlo lapen rong phorong asara tumsitame ningkarong pen di phurong supi andam si man peng pidamlo Karbi Anglong Autonomous Council CM along kile dama hutke Ronjit Bey lapen Jakup Timung atuma bangke KCS a members atuma phan Karbi Anglong Autonomous Council a members pachikrong si BJP along chipa ogdun lo pusi alam paklangro Ronjit Bey lapen Jakup Timung atuma phan KCS amen pen politics ke pathu ponke sodak pen insai nangji lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM amethang Facebook along bang thomkep suse APHLC atum BJP along chipa ogdun pu alam the ke paklang alam ke ahok kaliputa ninje ponthu asi hormu horta kenang lian peri pandang blok de CMP si dong pandang konon popo alang di cecak lo rasi itu bang kong ke bang modin tampen si ang siapan kacoro bidan lagi upaya job si ingkoran ke pani alang itu dipudam pen alang itu hadak lerok pen ke la KCS alang bang ke dicek si haladak ke Bordongka tu Nordongka Ghilani so alang itu pen bang kong ke sose amuni ratu HRPC pen tene BJP long march lo abang si hadap ke klenom ram tani mjeber labang so ke judan jubak amen pen bangel itu politics pathuni dane apen matan so politics alam banang ni dahelo kasi hala bang so ani tame tenangan atung bang ke EPSLC kong ke amen ta members ta belang apen tum teng ta teng onong litin na ala ni tum ke jasmet pet langgam lo buat antai kapur hem ko side si cicaran lo lapen jalan itu afan aku song jutang jubat ning ke dokumen sila bangso jutang klam mungkin wan pen alam itu fan politik sa kong dapat tim dam abang ke receipt itu tamen ning tuk cepat langgam itu lo lapen ke itu APSLC amen ke koi bang ke alam itu ma Ronjit Bey ke hai lo Jakup ke hai alam itu fan aku song mong ikut dari konstitusi News Report Karbi Anglong Live